Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol. Ozordi Zedi le 21 Fevriye, annou vwar bann gran tit. Vis Prezidan i lans dezyenm konferans enternasyonal lo byennet pti anfans e ledikasyon. Prezidan Danny Faure i sinyen pour ki Lalwa Servis Lentelizans Sesel 2018 i vin an fors. Lenstiti Kreol i remet pri avek ganyan konkour Regina Melanie pour komemor Lazournen Lalang Maternel. E aletranze, en dife i pran dan en batiman Bangladesh e touy 78 dimoun. Lepap Franswa i enplor bann dirizan Legliz Katolik Romen pour konmans pran aksyon konkret pour met lafen avek labi seksyel ki'n egziste dan legliz depi en bon pe letan. Nouvel an detay. Dezyenm konferans enternasyonal lo byennet pti anfans ek ledikasyon in lanse ofisyelman la aswar. Sa konferans pe deroul anba tenm Big Data for Small Children. I annan anviron 200 partisipan sorti dan diferan sekter isi e osi en swasantenn partisipan sorti dan en ventenn pei manm UNESCO. Seremoni louvertir ti asiste par Prezidan Danny Faure, plizyer minis, manm Lasanble Nasyonal, parmi lezot o zofisye. Envite distenge pour sa konferans i Dokter Mmantsetsa Marope, ki Direkter Enternasyonal UNESCO pour Ledikasyon. Ler i ti pe lans sa konferans, Vis Prezidan Vincent Meriton ti dir ki Sesel i fyer pour son zefor e devosyon ki'n fer pei ganny rekonnet par UNESCO pour annan bann bon pratik an term byennet pti anfans e ledikasyon. Pou annan en reportaz pli detaye lo sa louvertir e sa konferans demen. E pli boner avan konferans i konmanse, Direkter Biro Enternasyonal UNESCO pour Ledikasyon, Dokter Marope, ti fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Danny Faure, State House. Dokter Marope, ki isi pour sa konferans ECCE, in dir ki plizyer lenstitisyon enternasyonal, enkli UNESCO, i rekonnet ki Sesel i annan bann pli bon fason fer an sa ki konsern swen ek ledikasyon bann pti zanfan. Dokter Marope i dir ki Prezidan Faure in met lanfaz lo nesesite pour Sesel partaz son leksperyans lo nivo enternasyonal. Seychelles is already recognized as a best practice country by several institutions, not just the UNESCO. I think nationally you are proud of your progress, but we need the world to notice this and, from the president's point of view, for Seychelles to contribute to building the capacity of other countries that are trying to build their own ECCE systems. So one of the president's guidance was for the honorable minister to consider during maybe the UNESCO General Conference to put up a special event to share with other countries, UNESCO member countries, the progress that Seychelles has made. That is not to say that there's nothing more to do in Seychelles. Of course, we have to keep doing better, but it's to emphasize that Seychelles has graduated to the point where it's a global player. E ankor ozordi menm, Prezidan Faure in sinyen pour ki Lalwa Servis Lentelizans Sesel 2018 i vin an fors. Sa lalwa i fer provizyon pour ki en Konsey Sekirite Nasyonal i ganny etabli. Sinyatir ti fer State House bomaten. Prezan kot seremoni sinyatir ti Vis Prezidan Vincent Meriton, Minis Dezinyen Macsuzy Mondon, Attorney Zeneral ek Komisyoner Lapolis. Lezislatif ek Lafors Defans ti osi ganny reprezante. Lalwa Servis Lentelizans Sesel i fer provizyon pour etabli en Konsey Sekirite Nasyonal ki pou konpri Prezidan, Attorney Zeneral, Komisyoner Lapolis ek Sef Lafors Defans. Servis Lentelizans pou en antite otonom ki pou kordin e regilariz lentelizans e fer rekomandasyon avek Konsey. Dan son ladres kot seremoni sinyatir, Komisyoner Lapolis, Kistna Labonte, ti dir ki ler sa lalwa i vin an fors, bann diferan lazans ki ranforsi lalwa pou vin pli efektiv pour zot konbat bann krim organize parey terorizm, krim atraver internet, trafik drog, pornografi zanfan, trafik imen, krim finansyel, parmi lezot. Oparavan tou law enforcement agency, lapolis, parey SRC, Customs, zot ti pe anmas, sakenn ti pe anmas son lentelizans, son lenformasyon. E zot gard sa pour li. E si i annan en lentelizans oubyen en lenformasyon ki relye avek en law enforcement, zeneralman ou pa partaze. Amwen ou annan en bon relasyon travay ant sa departman ouswa sa dimoun lot kote, ou partaze. Me zeneralman, lentelizans i ti posesif pour departman. Me la i annan en landrwa ki kordin sa e santralize, ou konpran, i pou pli fasil pour partaze. Komisyoner Labonte in dir ki a lonterm servis lentelizans pou anmenn benefis pour pei. I pou annan bann teething problem. Premyerman, akoz diferan dimoun pe vin zwenn ansanm. I posib ki dimoun dan lapolis, dimoun defans, etcetera. Zot pou bezwen annan sa human relation ek zot avan, ou konpran. Me selman i pou en problenm, me in the long run, i pou annan en kantite benefis pour pei, pour envestigasyon, pour lapolis, pour enforcement, pour sekirite dan Sesel antye. Lalwa servis lentelizans i en lot zouti pour kapab konbat kont bann krim organize Sesel. E en lot vizit Prezidan Faure ozordi State House bomaten ti Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze. Delegasyon ti dirize par Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue. Tyermenn sa konsey, Janine Chung-Fai, in dir ki sa rankont i en loportinite pour met Prezidan azour lo progre ki'n annan pour reviv sa konsey e fourni en meyer servis pour bann dimoun aze. Madanm Chung-Fai in dir ki konsey pa pou travay zis pour bann dimoun dan bann lakour aze, me osi pour tou dimoun aze an zeneral. In dir ki bann carers ki travay avek bann dimoun aze kot bann lakour pou aprezan tonm anba sa konsey. Nenport ki dimoun aze ki santi ki pa pe ganny byen trete par son carer, nou apel zot domiciliary worker prezan, pou pran kontak, nou pou annan en hotline byento, pou pran kontak avek nou, akoz bokou, bokou nou bann vye dimoun pa pe ganny pran swen avek. Annou dir sa, nou bann dimoun, annou annan plis en leker pour sa bann vye. Akoz zot merit tou sa sipor. Si zot pa pe kapab donn sa sipor, i annan landrwa ki zot kapab vini pour zot kapab ganny en pe, ganny eze en pti pe zot sitiasyon. I annan rapor, bokou rapor, menm i annan ki ekri Prezidan, Prezidan fek fer nou konpran la. Savedir nou bezwen ouver plis lizye ek zorey. E mon demann bann dimoun, bann neighbours ki konnen ki en vye pe ganny maltrete, pe ganny abize, fer konnen lotorite. Byento, sekter prive pou kapab anvoy zot laplikasyon pou fer bann letablisman ki okip bann dimoun aze. Sa zefor par gouvernman i swiv komitman ki Prezidan Faure ti fer dan son diskour Leta Lanasyon an 2018. Sa i en proze ki ekspekte donn plis swen avek servis o nivo bann dimoun aze isi Sesel. I annan plis ki 3500 sitwayen ki servi sistenm carer isi Sesel. E an se moman, sa sistenm i fer ki sak carer i okip en dimoun aze. E dapre Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, gouvernman pa pou kapab kontinyen soutenir en sistenm parey pour bokou letan. Sa en gran reform. Dan son lanons prezidansyel, diferan pwen ki ti mansyonnen. Enn pli gran ladan ti profesyonalizasyon carer, ki nou'n konmanse depi 2018, en bout dan 2017 tou, ek sa training, ek sa progranm reform. Carer system pe ganny reforme dan son totalite. So sa bout elderly care homes ki private sector pou antre ladan, sa i en konponan ladan. Se pour sa rezon ki Prezidan Danny Faure ti donn langazman an 2018 pour ki sekter prive pou ganny later pour sa proze e ki zot pa pou bezwen pey taks biznes pour premye 10 an. Zisteman pour gard bann kou sa bann letablisman afordab. Pour bann dimoun aze ki ganny sa servis avek gouvernman, se gouvernman ki pou kouver zot kou dan sa bann letablisman. Sa bann letablisman pou ofer bann diferan servis pour bann dimoun ki oule reste lo en baz rezidansyel ouswa pas zis lazournen. E pou osi annan servis pour bann dimoun ki annan bann bezwen spesifik, parey en nursing home. Sef Egzekitif Bord Lenvestisman Sesel, Cindy Vidot, i dir ki zot pou konmans resevwar bann dimoun ki enterese pour sa bann proze an Mars. E nou pou ouver li sifizan letan pour permet bann dimoun ki enterese pour fer son kalkilasyon, fer son resers e travay lo son bann dokiman pour soumisyon. Dan sa letan osi, nou pou organiz bann meeting kot bann dimoun ki enterese pou kapab vini, vin zwenn avek nou, ek nou bann teknisyen pour demann kestyon, kekfwa bann kestyon ki petet nou menm nou, nou pa'n pran an konsiderasyon, bann klarifikasyon, e osi pour donn zot sifizan letan apre tou sa bann meeting pour retournen al kontinyen zot resers pour zot travay lo zot soumisyon. Enn bann laspe pli enportan sa proze i byensir standar ek regilasyon. Sa se Konsey Nasyonal pour bann dimoun aze, NCE, ki pe finalize. Sef Egzekitif sa konsey, Marie-France Pereira, i dir ki zot bezwen fer sir ki tou bann regilasyon ek standar i o nivo. Nou'n asize, nou'n devlop sa ki nou apel standard of care. Dan sa standard of care, i annan kantite bout ladan ki bokou, ki depi son pti, pti bout care ziska son gro care ki pli enportan, i ganny kouver, e i kouver pour tou keksoz, i kouver lo mannyer building i ganny fer, i kouver mannyer nou care i ale, i kouver mannyer dimoun i travay, e nou, nou asire, nou fer sir pour dir i sa level ki nou, nou bezwen. Se NCE ki pou fer sir ki bann standar i ganny swiv letan sa bann letablisman pe konstri e letan i konmans fonksyonnen. Sa proze in ganny dekrir konman enn ki pou ankouraz plis lenvestisman e osi pran ka avek bann dimoun aze. An se moman, i annan antou kat bout later pour sa proze lo Mahé ek Praslin. Lizaz lalang maternel dan nou fonksyonnman toulezour i lakle pour tou devlopman, kiltiv lape e rekonsilyasyon. Sa i tenm Lazournen Mondyal Lalang Maternel ki ozordi, le 21 Fevriye. Pour sa lokazyon, Lenstiti Kreol in remet pri avek bann ansenyan ki'n fer byen dan konkour Regina Melanie. Dan kad sa konkour, bann ansenyan nivo Petite Enfance ziska P6 ti bezwen devlop e prodwi bann zouti lansennyman ki kreatif pour ede dan laprantisaz lalang Kreol. An tou, 12 ansenyan sorti dan kat diferan lekol primer ti partisip dan sa konpetisyon. Sa ti lekol Anse aux Pins, Baie Lazare, Beau Vallon ek Mont Fleuri. Sa bann ansenyan ti bezwen servi zot kreativite pour kree diferan zouti lansennyman ki inovatif e ki pran kont abilite tou zanfan. I fer dezyenm fwa ki Lenstiti Kreol ansanm avek Departman Ledikasyon i organiz sa konkour pour bann ansenyan. Lekel meyer dimoun pour devlop bann resours curriculum? Ebyen, se pa lot ki bann ansenyan ek zanfan lekol, e osi anrisi sa parkour profesyonnel e valoriz, devlop zot konpetans. Zot in partisip dan tou le trwa kategori, Pti Lanfans, P3, P4, P5, P6. Bann partisipan ti telman menm oze met bolpenn e kreyon akote pour entrodwir nouvo linisyativ, dispozitif teknolozi pedagozik dan lansennyman ek laprantisaz nou lalang. Sa konkour i osi en fason pour onor Regina Melanie, en madanm ki'n zwe en gran rol dan devlopman lalang Kreol. Pour nivo Petite Enfance ziska P2, se ansenyan lekol primer Baie Lazare, Vanessa Labrosse ki'n ranport premye pri. Anne Jeremie, ansenyan lekol Mont Fleuri, li, in sorti venker dan kategori P3, P4. E pour kategori P5, P6, se Sharon Delaurier, en ansenyan primer Beau Vallon, ki'n ranport sa pri. Mon'n servi bann keksoz menm resiklaz ki nou kapab trouve dan lanvironnman toulezour pour nou enkorpor dan nou leson. E mon krwar avek sa bann kalite aktivite ki mon'n prepare osi, i annan diversifye pour diferan nivo zanfan pour ki zot a kapab servi dan laklas pour ed zot. Normalman, ler nou ti pran teks, nou ti ansennyen, zis reponn kestyon, fer bann zistwar. Be la ki nou'n anmenn de nouvo, kot nou'n kree bann zwe, kot zot pou kapab reponn kestyon an servan bann zwe. Bann vokabiler lo bann pti zwe ki mon'n vin avek pour fer leson gou, pour zanfan manipile, enterakte avek kanmarad. Tit meyer lekol pour sa enn konpetisyon in ranporte par lekol primer Beau Vallon, e i fer dezyenm fwa ki sa lekol i ranport sa tit. Ansenyan lekol Beau Vallon, Sharon Delaurier, i ankouraz lezot lekol pour pran par dan konkour Regina Melanie pour bann ansenyan, pour kontribye dan devlopman lalang Kreol. Mon pou advise zot pour vini akoz sa i en letan kot bann teachers i zwenn ansanm, nou montre nou abilite, nou aprann ek kanmarad, e ti ava ankourazan pour war lezot miss e lezot lekol ankor pran par dan sa konpetisyon lannen prosenn. Sa bann zouti laprantisaz ki sa group ansenyan in fer pou pli tar ganny pibliye par Lenstiti Kreol. Lenstiti Kreol in osi lans trwazyenm edisyon konkour Regina Melanie, sa fwa si pour bann etidyan. E dan son mesaz pour Lazournen Mondyal Lalang Maternel ki'n anvoye atraver en kominike lapres, Chairman Board Lenstiti Kreol, Bernard Shamlaye, in demann tou endividi pour sey zot mye pour koz Kreol otan ki posib e pour reste fyer nou lidantite. In demann tou Seselwa pour selebre lalang Kreol Seselwa dan travay, dan letan lwazir e dan lavi toulezour. Minister Lanvironnman ek son bann partner in konmans diskite lekel bann proze lanvironnman ki pou ganny finanse avek sa 6.59 milyon dolar ki Fon Mondyal pour Lanvironnman, GEF, i donn Sesel. Dyalog nasyonal lo sa size in fer bomaten kot lotel Savoy. Depi 1992, Sesel pe benefisye avek larzan ki Global Environment Facility, GEF, oubyen Fon Mondyal pour Lanvironnman i donnen, e sa ti bann proze endividyel. E pandan sa bann dernyen lannen, Sesel pe benefisye avek en pe plis larzan pour bann pli gro proze. Depi 2008, unit ki kordin progranm kot Minister Lanvironnman in enplimant 12 proze finanse par GEF, e i annan kat ki zot ankor pe travay lo la. Enn pou terminen sa lannen, en lot an 2020, e de lezot 2021. Par egzanp, dan proze Zil Elwanye, zot pe donn bokou formasyon bann travayer konservasyon. I osi annan lezislasyon ki zot pe travay lo la, parey lalwa pour landrwa proteze. Kordinater progranm kot unit ki kordin bann proze, Elke Talma, i dir ki larzan ki GEF in donn Sesel dan lepase in ganny byen depanse, e sa bann proze i dan benefis pei. Anba proze Ecosystem Based Adaptation, mon pa konnen si zot in deza war, si zot al Bougainville, i annan en manman rezervwar ki'n ganny kree la. So sa ti ganny fer anba sa proze pour retenir en pe delo pour letan lasesres, pour asiste pa zis PUC, me osi Minister Lagrikiltir, akoz i annan en ta ferm Val d'Or ki annan issue avek delo dan lasesres. Anba proze Protected Area Finance, parey nou konnen, i annan bokou bann protected areas Sesel. Nou pe target 30% maren, 50% terestriyal. E sa bann areas zot bezwen ganny manage. E anba Protected Area Finance ki nou'n fer, nou'n fer bokou training dan devlop bann business plan, devlop bann management plans, e osi pour get bann diferan fason pour finans sa bann areas. Akoz i annan serten landrwa ki ganny finanse par gouvernman, e annan serten landrwa ki ganny finanse par bann NGOs privately. Dan bann dernyen rankont ki GEF ti fer avek son bann partner Vietnam lannen pase, Sesel ti ganny en sonm 6.59 milyon dolar, ki ekivalan 94 milyon roupi. Diferan reprezantan lazans gouvernman e osi lorganizasyon non-gouvernmantal in zwenn dan en dyalog nasyonal pour diskit meyer fason pour depans sa larzan. Ladan, 4.59 milyon dolar pou ganny servi lo bann proze biodiversite, 1 milyon dolar pour sanzman klima e 1 milyon dolar pour degradasyon later. Letan GEF i donn sa bann larzan tou le 4 an, se bann proze biodiversite ki toultan ganny plis. Biodiversite, par egzanp, dan konteks Sesel, nou en pei ki vreman touris la i vin vizite, i vin get nou labote natirel. Se pourkwa ki nou, dan nou kote, nou pran sa en priyorite nimero 1, nou bezwen fer sir ki nou touzour mentenir sa bote natirel. Se pourkwa ki konservasyon i, ou kapab dir, i nimero 1. E menm pa zis Sesel, e sa i osi aplikab dan lemonn, ki sa lemonn fodre i byen konserve, i byen proteze. E se pourkwa ki bokou bann GEF, larzan GEF, i annan en gro porsyon ki al dan sa direksyon. Me eski bann problenm parey lerozyon lakot ek degradasyon later dan serten landrwa swivan gro lapli pa bann konsern ki devret osi ganny vwar konman bann priyorite? Byensir, nou kote minister, nou annan nou proposal osi ki nou met ater. Par egzanp, sa ki ou'n mansyonnen osi pour nou i en bann priyorite. Me toutfwa osi nou bezwen ekout osi sosyete sivil, kwa ki zot pe vin avek. Me par egzanp, nou'n vwar Small Grant Project osi, i bezwen ganny en kopo, parey nou dir, sa larzan. Kot ou osi annan bann proze, bann diferan community-based organization ki pe fer bann travay lo kote kominoter, ki pou osi pou bezwen en pe sa larzan pour fer sa, kontinyen fer zot travay. An dot mo, ler ou get tou sa la an gro, se pour protez lanvironnman Sesel. Dyalog pou kontinyen pandan sa prosen 2 mwan. Alafen Avril, komite ki responsab sa proze pou finaliz bann propozisyon ki apre zot ava soumet avek GEF. Nou reste lo sa size lanvironnman. Minis Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Wallace Cockcroft, ansanm avek en delegasyon bann o zofisye ki tonm anba son minister, in donn detay zot plan pour 2019. Sa ti dan en konferans lapres ozordi. Pandan sa konferans lapres, Minis Cosgrow in detay plizyer proze ki zot anvi travay lo la an relasyon avek sekter lamenazman salte e osi lenerzi. Sa i de sekter ki sa minister i anvi met lanfaz lo la sa lannen. Lo kote zestyon salte, LWMA pour sa lannen pe entansifye son zefor pour improve waste management dan Sesel. I annan en kantite louvraz ki ganny fer, ki'n ganny fer, e i annan en kantite louvraz ankor pour kontinyen ganny fer. Sa lannen, parey zot konnen, nou'n deza enform medya lannen pase ki pour dir nou pe enplimant en ban lo plastic straw. Nou pe osi enplimant en redeeming scheme lo glass bottles ki pou pran lefe milye sa lannen. E osi plastic straws osi pou pran lefe milye sa lannen. Tousala i dan nou zefor pour redwir lakantite salte ki al lo landfill e pour redwir sirtou lakantite salte ki pa kapab ganny trete parey serten lezot salte, e sirtou plastik. I osi annan nouvo polisi ek lamannman lalwa ki zot pou fer avek dife, lenerzi, kannel ek sarbon. Lalis egzanpsyon pour bann prodwi plastik pou osi ganny revwar, kot nouvo keksoz pou ganny azoute lo la. Bann size ki pou ganny trete pli aprofon dan en lot bilten. Tenm nasyonal 2018, ki ti Sesel mon pei beni, in ofisyelman ariv son lafen. Se te dan en pti seremoni ozordi apremidi ki Chairman Komite Tenm Nasyonal, Jude Fred, ti ofisyelman ferm sa tenm. Pandan sa pti seremoni ki ti fer kot ICCS, komite ti remersye serten lorganizasyon e endividi ki'n ed zot avek sa tenm pour lannen pase. Sa i prensipalman Lenstiti pour Petite Enfance, ICD, ki Msye Fred i dir in travay bokou avek bann zanfan lekol primer pour promot sa tenm. I osi annan Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ki'n fer bann sanson pour promot sa tenm. E finalman, Ziggy Adam, ki osi en manm sa komite e ki pour sa de dernyen lannen fer logo pour tenm nasyonal, e dapre Msye Fred, i pa'n aksepte okenn peyman pour sa. Ler i ariv lo kote tenm nasyonal 2018, konman komite nou'n fer nou analiz e nou'n vwar ki tenm li menm li, i pa en tenm fasil, me i en tenm ki nou santi ki in anmenn en pti pe plis refleksyon dan plas bokou bann aktivite. Me nou santi ki bokou i kapab ganny fer, ti kapab ganny fer pour promot sa tenm. E nou pe lans en lapel osi tou ozordi apremidi. Nou annan en nouvo tenm ki pe sorti demen. E nou ti a kontan bann diferan landrwa, gouvernman, biznes, sosyete sivil, zot pouse ki sa tenm li menm li, i kapab filtre dan tou nou kominote. Nou'n swazir en tenm ki nou santi i kapab tous tou manm nou popilasyon. E nou zis priye ki sa tenm li menm li, i ava kapab atenn son lobzektif. E ler nou pe koz tenm nasyonal, tenm nasyonal i ganny fer pour nou kapab donn vizyon, serten direksyon nou pei pandan en an. E nou santi konman komite tenm ki nou bezwen koste zepol kot medya i antre, kot bann lezot lorganizasyon i antre pour donn nou sa koudmen pour fer li. Wi, i require en kantite resours, resours pour nou lo nou kote i limite, me selman avek zot sipor nou pou kapab fer li. E nou anvi ki sa tenm i tous tou kous popilasyon dan lannen 2019. E zisteman, nou le fer ou rapel ki lansman tenm nasyonal pou fer demen swar Grand Anse Praslin. Sa pou an direk lo SBC 1 apartir 7 er diswar. Lakour in ozordi rimann en zonm 39 an ki anploye konman drayver kot Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, APDAR, pour 7 zour pour lofans trafik drog kontrole. APDAR in dir dan en kominike ki zofisye Biro Kont Drog, ANB, ti aret sa sispe lo lasose Baie Ste Anne Praslin apre ki ti'n arive sorti Mahé. E apre lafouy ki ANB pa'n presize kote ki zot ti fer, zot ti aret sa sispe pour posesyon anviron 300 granm sa ki zot sispekte i eroin. Se avek sa reportaz osi ki nou bilten i terminen. Bann gran tit. Vis Prezidan i lans dezyenm konferans enternasyonal lo byennet ptit anfans e ledikasyon. Prezidan Danny Faure i sinyen pour ki lalwa Servis Lentelizans Sesel 2018 i vin an fors. Lenstiti Kreol i remet pri avek ganyan konkour Regina Melanie pour komemor Lazournen Lalang Maternel ki ozordi. En dife i pran dan en batiman Bangladesh e touy 78 dimoun, e Lepap Franswa in enplor dirizan Legliz Katolik Romen pour konmans pran aksyon konkret pour met lafen avek labi seksyel ki'n egziste dan legliz depi en bon pe letan. Vwala pour ki'n swiv nou bilten. Mersi, ziska laprosenn fwa.